Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madita salutna. Selamat hari Minggu ma diamu amang inang. Tapukak ma pariminggu atam di manuguton. Tapasada marohata martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata mari tihite buku ende nomor 270 sada ayat sada dohot ayat tulu. Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sai pa eleng mapinggol mutu au, hapogani paluaon au, sai homa gabe dolok batu partano batawan jauh, gabe hutana gotting laho panguluon au. Hai hodo partano botoku hian, dohot pangondiakku, jala alani gowarmu sai iring-iringonmu, jala togonmu au. Tu hodo ale Jehova au maraposan, sai unang ma paura au saleleng ni lelengna, sai palua ma au marite-hite hati goranmu, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham diami alak nagaleon, di idaho nagogodor musuh nami, saya talu dohami di bahen alani agaleon nami, di baheni upangi dohami tuho, saya pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, mari tehite panaonon ni anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kuriani Tuhata, tangyok kamuma patik ni debata, ima patik papi Tuhon dohot lapatana. Patik papi Tuhon, unang ko mangalakup, dia do lapatani, ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa toman rohata, jala porman, dohot pangalota roh di hatata, yanggo akanau marbagasi, ikon masih pahamaholon, jala masih haholongan, atong rak mangidu gogo mahita tutuhata, lau mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, tai pargogoi mahami, mangulaon nakombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madusata nagodangi diadopan ni Tuhata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, parasi roha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami, hami alak pardosa nadangolon, roh tujoloni habangsa habadionmi, manopoti jala manganggukon dosa nami, macai jot-jot warsai hami ho, mari tehite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami naroai, dang waholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami, ibaheni, tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohan nami asesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahan rohan nami. Alani Tuhan Yesus Kristus, anak aholongan ni roham, si pangolu hami, dohot alani gowarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asih maroham dihami, alak nadangolon. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Satok kindo huta di koko, alai papungoku ho. Muse marite hite aka asini roha godang. Tagan di pari piar ni muruku huta bunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marite hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon madide bata na digijang. Kuriani tuhata, hata ni dibata nagabi turpu epistelta di minggu Septua kesima, imana di enet, sian Matius bidu opat, mamuka ayat 20 sahat rodi ayat 25, marsikap sori mahita manjahasa. Dungi didalani ibana mas sandok luat Galilea, laho mengajari di aka perguruan, mamaritaon harajoni, uhur pamalum nasa sahid dohot nani aik ni alat nadi sini. Ayat 25 rak manjahasa maita. Jadi macai torop mahala manghiuton ibana akan sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat nadibari bani aik Jordan. Ima sahatna martua do akan atu manghihon natani debata, jalana upyopsa. Amin. Taha tidak kom maha porseotai, songo nahina tidak kon nidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit tohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tidumoni si Maria, naga begabean siat tondi perbadia, andorang sohabubuan, ido tuhatta, natu monon bernit, di panghumanan silatus, namate tarpaja do ibana di haupi narsilang, natua dumanua toru dung ditanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahulu tu siamun di debata Jahoba,
amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tutanoon, mahu malak nia mangoru dohot namate, au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria atau panihalak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 10 Februari 2022. Parmingguan di Huria HKBP Rawamangun. Parmingguan Sadarion Minggu 10 Februari 2022 di Patupa pukul 6 pagi, pukul 8 remaja, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 16.30, dohot pukul 10 sia, dohot ketentuan sada. Daya tampung di gereja Holland 450 halak di Ganup Parmingguan. 2. Ruas nanang marminggu nunga menjalo vaksin di Ganup Parmingguan. 3. Andorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude permingguan ini di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week. Rabu 16 Februari 2022 pukul 10 sia WIB Patupa Huriata do Partangyangan week marhite Zoom ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandahoti Partangyani di bagasat tabe. Dompet dana pensiun manang gerakan Rp1.000 sadari. Hombar tu surat eporus HKBP taringo tu gerakan Rp1.000 sadari nalau manggarat kewajiban tu dana pensiun HKBP. Alani mardongan serep ni roha tu sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 ganupari jala tapasahat ma 265.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasar tu sude ruas ni Huriata naun dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Dewan Marturia Seksi Zending. Dewan Marturia Seksi Zending mengundang sude ruas ni Huriata dohot parhalado asa mendohoti acara doa malam bersama di masa pandemi COVID-19 sia. Ima na pinatupa secara online marhite Zoom gereja hari Senin 14 Februari 2022 pukul 20.00 WIB. Rap martangiang mahita jalata pangido matutuhata asa margogo hita mangalo akasahit. Diakar wasta namar sahit asa dilehon hamoluman nasian tuhata. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ima firman maruli pangidoan Tampu Bolon. Ruas ni HKBP Tampu Bolon, resort Tampu Bolon, anak ni amata, Tigor Marusaha Tampu Bolon, tubuh inata Kartini Boru Hutapea, dohot Orwana, Nadia Prita Boru Hutajulu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, Boru ni amata Arlen Joni Hutajulu, tubuh ninata Marlin Dahlia Boru Pasaribu. Pamasu-masuhon hari Kamis 17 Februari 2022 di Gereja HKBP Tampu Bolon, Resort Tampu Bolon.
Anggiat ma di pasu-pasu tuhata parsaripeon nasida, gabe parsaripon nadenggan, di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pelehan doot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akabarita masa doot ulaon akasi patu pauta bayan sangap di gowarna. Songoni ma tikting di huriata minggu sadarion. Moleate. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami saluhut na hitatahe na pungu di bagas joro ni Tuhata di Manogoton. Horas madihita saluhut na selamat hari Minggu. Toktong tahamo liateho tu debata nang pe di masa pandemik di parnakok ni Omikron nuaing alai toktong do didongani jala di ramo ti debata hita tarlumobi asa bui hita sahat tu bagas joro di Manugoton lasitu tu roha nang piadong himbauan manang akka kekhawatiran tarlumobi di akka sudut na tua-tua asa unang pola haruar josia jabuninna ala lebih rentan alai mauliate madi Tuhata dilehot dihamu akan na tua-tua nami akahi pason sai toktong ma Tuhata na mga ramoti laos madongani hita papocor rohata madalani akaryari na nilehon ni Tuhata tujuluano didongani hita marhite hatana ima natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 10 pitu mamuka may sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 songonon ma hatani debata songono doha hatani Jahoba marjea mabawa na marhapo satu jolma manang tubulun ni botohonna gabe di pasurut rohana sia Jahoba songon halak parbahudung di tano nama hiang doibana dang tagamon idaon na ro na denggani jalamaringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak alai mertua mabawa na marhapo satu Jahoba jala Jahoba haporusanna di bahen tudos doibana tu hauna sinuat di topi ni batangaek jala majarar uratna di labung batangaek jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di taon haraharon jaladang macohot marparbue tung nakal situtudo rohani jolma jala naganggu tungi semana tau madodoisa
Ahu Jahoba dosi dodoroha. Siuji pia-pia jala mangalehon tu ganup jolma hobar tu dalanna. Hobar tu parbue ni pabahenanna. Ido yanggo sahatna. Huria nahina holongan ni tuhata. Molo tapilit laho makaholongi jolma. Tapilit laho makaholongi sasahalak. Pos dorohata jalalomo dorohata naikon bui dengan adong aka hubungan na dengan komunikasi na dengan nang parsaoran na dengan molo ni dihaholongi sada bawa sada paropuan lomodo rohana asa gabe nasida sa ijot-jot martukar pikiran jala masiurupan tung nasodenggado molo ngadi jalin nga mardongan alai say mardongat dope muse nga mardongat dongan alai say lao dope manang asing dope hatana dohot aka parmeaman na dohot aka halak nasing patubu aka nasodenggado sugoni roha dohot dia ka segala macam debata dipilit ibana bangso Israel gabe bangso na hinaholongan na marasing siyan aka bangso na asing. Dihalomohod debatado asa gabe badia, kudus, pulik siyan aka bangso na asing bangsoi jala ditahi manang jala dihalomohod debatado asa holan tu debata haporusan holat tu debata bangsoi nalaho marhaposan jala nalaho mangido nasa narikot mangodolhon nasa naadong dingoluna hubungan na dinggan songonido dalanna alai bohatahe molo sodenggan di patupa perdalanan ni hubungan ni totumuruk manasida totumuruk ma debata di sodo nang taida boasa say itor muruk debata manang boasa say holat didok tu Israel do jojotan tu bangsoi jojotan hamuruhon ni Tuhani boasa dang didok muruk do debata tu akka halak manang tu bangso namano bagana-ganani muruk do debata tu akka halak na mangulahon na sodenggani dang apala jojot gariada tahe sipata dipakai debatado bangso no somanada Jahoba nalaho mangajar bangso Israel. Di sido nang taida ala secara khusus dipilit debata bangsoi jala dihaholongi marasing sian aka bangso na asing nga dipatadahod debata diri na tu bangsoi alai dipilit muse dalan na asing jala makaposi debata na asing sian Jahoba ni sitopa langit dohot nasa na adong. Lau sido mulo taparwahon di turpuk sadarion hirana dipapiliton tu hita. Dipapiliton tu huriana pilih ma dia do nanaing sidalanamu di ngolum. Pilih ma nanaing songo dia doho di ngolum. Marhaposat tu dia doho. Marhaposan manang tuise doho manang gabitaida herasuman na dipapiliton Jahoba songot tu si Joshua tikini tu bangsoi pilih ma ise dihutonommu taida dison na parjolo didok marjea na paduaho didok martua pilih ma di bagasang ngolum nalaho marjea doho manang nalaho martua doho alai na pasti sude do halak mamilit na nang martua di ngoluna. Sude do halak nang mamilit na dinggan di ngoluna. Jala sude do halak mamilit na nang dumenggad do ngoluna. Apalagi molong alam matua. Dang itahe, dang adong rahala madoko daong marjea mau. Dang adongi. Tuk sabo hape susah ni parngoluon. Tung songo dia pena masa. Tuk swadong do madokon atau mago mau marjea daripada martua. Haru halak na kurang sehat pamikirion na adong gangguan jiwa ipili ibana doasa
Mertua ibana manang asa berbahagia. Lamu maka halak nasehat ate. Alani di papilitum masa dari otu hita. Idama tuje ado manang tuhatuaon. Gabe dipuka ma marjea ma bawa na marhapo satu jolma. Dungi didok ma musesongonon ma tadani ngoluna. Na mangihut martua ma halak. Martua ma bawa tung bawa pedibadison. Alai martua ma halak na marhapo satu Jahoba. Songonom madalan ningoluna. Jeremia pasahaton luba-luba tu bangso Israel. Tarhera 580 tahun na dorang soro Tuhan Yesus. Jala di masa oma hamaolon masa ragam di bangso Israel ala nga harajaon. Na pinajongjong ni si Dauti nga marserak be, nga sursar. Nga terbagi-bagi be, nga marsibuan lomona be. Jala di hamaolon dung na sursar harajao ni, lamu tubu manang aka ngolu na lamu lumlam, ngolu na lamu dao siya debata, masama disi mardebatasi leban, masama disi korupsi, masama disi penindasan, masama disi akan nasusuman na suhinalomohon ni debata. Say di paluba debatado bangsoi asamuba, siyan dalan na nangit, di jow na sida, siya dalan na halus, ditegur, diajari, saat tu dalan na koras, didokon luba-luba tu nasida sa marhamubaon, alay tong maol marhamubaon. Jala mulut tu si Jeremia, di pasahat debata hatana laho pasahaton na tu bangsoi, lau sadatada didok tu si Jeremia na naing masa, tu bangsoi ima, dang dipaloas debata si Jeremia na laho marhasohotan nalaho marumah tangga. Naga bisa datada nang didokot debata idama molosongonod do torus bangsoon dang adong beregenerasi. Dang adong beketurunan. Marhite ngolu ni si Jeremia nagabe tudos-tudos na naing bahenon ni debata tu ngolu ni bangsoi. Molo torus do songonon ngolu ni hala Israelon. Bangsoon manutul lomona dang adong be nalaho manuduti nadinggan. Dibayan gabi tudos-tudos ngolu ni si Jeremia. Alay nga songoni. Di ida bangso ima nalaho salpu nama harajaon Israelon. Salpu nama bangso namion. Salpu nama saluhutna ni narohana sida. Nang pesay adong dope akapartangyangon. Nang pesay adong dope goarni Jahoba di jo. Nang pesay di patupa dope patupa korban bakaran. Alay anggo roha, dohot aka rencana, dohot aka pikiran na sida, dang be, asaw nang sega, asaw nang gabe mago, asaw nang gabe mate hita, taida matunasingon. Tu aka bangso na humaliak kitaon, tu si mahita mangidugugu. Asa moloroan non na aka porang, manang dia pe, dang mago hita. Idama, anggo parsobaono di padalado, ibadah dijalankan, alay anggo rohana dohot pikiranna didok tu sama hita mangidugugu, tu bangso niom mahita mangidu pangurupion, asa unang gabi mago hita. Hape taboto takas, molotungpe naing gabi terbuang nasida, na dipaloas jalan na diuhum debatado bangsoi, marhite-hite gugo dot huaso ni bangso na asing, ala nong mardebatahon debatasi leban na sida, manoba mangihuto debata gana-ganaan, dang be manoba debata ni Israel. Sa didok na sida, Jahoba, si topa nasa na adong, debata ni si Abraham, si Isaac ni nanasida, alay dang tusi mangido hagogoon. Ise na sumurok diaka hubungan na denggan, diaka hubungan moledok, holong dorohak kutuho, lomo dorohak kutuho, alay doho nasing mardalan. Totumuruk madebata, saya didokon nasida di bagasan pamangan na, adong do Jahoba, nagugo do Jahoba, namar porang do Jahoba humokopita, alay dang
Dakko na hupilit tami na laho gabe madongani hami di pardalanan ningolu. Tubangso na asing do. Hape taingot takas debatado na madongani Israel. Sonang do bangsoi haruar siya Misir. Debatado humokop na sida. Gariada di dokta hetu bangsoi. Hohomma ho ay Jehovah do marporang humokop po. Di pardalanan di padang gurun, di dongani debatana sida mardalan, di leho kalaboho do tiur di sodang ni bulat di borngini, tiang api di dokon, jala di nama lena sida di leho debata akasi panganon, di nama uas na sida di leho debata si numon, alai holan di hatamai, dang diingot na sida, gariada di padau siad debata. Balik do tahe, nasian epistel na tajahan na kaning di Matius bidua pati. Mula kahalak na sumanada Jesus, na sumanada debata, hola diida katadada na pinatupanay, hola diida kanamasa dohot pangajaryon nay, gabi dihuton na sida do Tuhan Jesus, balik sa hala Israel, na siyan opu na pinong manada debata, siyan opu na sida nung makanguluhon pabahenan ni debata, ditinggal hon na sida do debata. Ido asa muruk ma debata, di dokma marjea mabawa na marhapos at tujolma. Marjea mabawa na marhapos at tujolma, manang tubolon ni botohon na, gabi di pasurut rohana siya Jehovah. Ida ma, surut rohana siya Jehovah, jala gabi mangasahon hajol maon na, mangasahon guguna, mangasahon botohon na. Di pardalanan ni ngolu riko do adong pangucadean. Di pardalanan ni ngolu riko do adong sitiopon. Di pardalanan ni ngolu adong rikot na dia do na ikosigolomon nagabe manugwiba. Tarlumobi mo lomasa hamaulo dangi. Di dalam situasi-situasi yang dalam kehidupan kita, perlu ada pegangan kehidupan ke arah mana yang harus dijalani. Isedo na gabe si haposan. Tarlumobi di masa pandemik nuaing. Riko do opak dia do. Jala isedo na gabe boy haposan di pardalanan ningoluon. Mangasahon gugu manang mangasahon dia do taheng. Marhite pandemik na masa satu sadarion. Sada na macayar gas itu tu diajar hotu hita. Macaya pit situ tutur pukon tu dia dohita marhaposan jala tui se dohita marpakirimon. Molo dimula ni pandemik boy dohonota badong dope tabungaku. Ni nakaroha ni namarroha dangi adong dope tabungaku na boy dope si panganokku. Na boy dope nalaho poti-hoti-hokku. Alai ida ma gudang nai dope tabungami sape tunuaing. Manang di rohanya kana bisuk dokter doau, boy do hubati diriku, dang mapan itu au. Manang boy do honon niya kana jogi pamatang na, daksahat itu au kan olahragawat doau. Nabal gado dagiku, tugus doau. Dang marpangotak itu ngoluku. Manang dia kana asing tahe, diharikot niya kapardalanan ni ngolu nanaing isedo nagabi manugwibang. Rikot situ tu di pataro ma asa marhaposan ma tu Jehovah dang marhaposan tu jolma. Jala na mangihut na ingidota songo dia do rupa ni na marhaposat tu debata. Asa unang gabe halak na gabe manja, halak na gabe lilu haporseaon, holan majo manang makaposi, manang mangasahod debata, dia kapardalanan ni ngolu saluhutna na boy pinatupasad diri. Jangan senantiasa hanya berkata saya mengandalkan Tuhan, tapi sebenarnya kita sendiri pun bisa melakukan itu. Betul memang bahwa setiap kehidupan kita harus kita serahkan kepada Tuhan, namun kita juga harus melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Ala gudang docolma nama bahit debata songo gabi opungna. Sasaotik di pasahat tu opungna, sasaotik di pasahat tu opungna, manang songo dia pe ajuon na duau.
Manang na nakal piau, manang na songo dia pe, ajon na duawan non. Alay debatata jodo ali amang pardinggan basa. Idama mulut tajo ali amang bapa, dang lomoro hatta mulu say diatoy bapa ta sudir rumah tangga ta doh ngoluta. Nang pedidok akaboru hasian ni bapakku doaw. Hodo audo bawa na perjolo na tinadam. Alay dang namar lapatan na ikot cude pardalanan ni ngolu. Na ikon gabe urusan ni bapakna. Namar lapatan dang naso pasahatota. Alay pasahatota dia na gabe bagian ni debata. Jala dia na gabe bagiata. Alagodang jolma na gabe manja di perjalanan iman. Nama dokon sasaotik ali Tuhan. Hape naboy do diurusi bana. Naboy do dipatupai bana. Disodo na yung taida marhaposan na songo dia do. Marpangutsadian na songo dia do. Na marlapatan. Na majow Tuhan Jehovah debatani halak Kristen. Asa gabi adul tu namasa. Adul tu akahalak na sumanada Tuhan Yesus. Ang goholan ng madokon jodohku, karejoku, ekonomiku, parbinoto aku, ang goholan nido penatapasaha tu debata, naso porsea tu Tuhan Yesus pe, boy do denggang nguluna. Dia karohan niya ka natoras manang rohan niya ka nasodap rokap, aduh Tuhan, aku belum punya jodoh, tunjukkan dong. Ida ma dia ka nadiduruan, naso porsea pe tu Tuhan Yesus dapat rokap, gariada si pata lubis at cada. Ida madiduruan si pata kapar sikola madokon, aduh bagaimana dengan pelajaranku, bagaimana dengan nilaiku. Ida madiduruan, naso majo Tuhan Yesus gok na pistar. Ida madiduruan, naso manada Tuhan Yesus jala ekonomi na gok bagak. Deba jala godang siani, gabe uluan bos ni akahita na parkarejo. Alani tu dia donan ang dohonok ikon tutu si tutu mangasahon, iko marpangutsadean tu ibana au. Iko marhaposat tu ibana au. Asa gabe tadi nanaing patuduokku haporsiokku. Toho tutu si tutu iko tu ibana do pasahatokku ngolukku saluhutna. Alay songo dia do. Asa unang holan majow debata, alay dakku patu pamanangaha. Marhaposat tu debata, dang namarlapatan, huula masaotik dukoni na jaminon ni debatado sudi ngolukku. Napatupaw ni debatado sudi ngolukku. Danging ragam na masa taida di Indonesia majo misalna na sosiedad da Tuhan Yesus perpangkat isadan. Na sosiedad da Tuhan Yesus pengusaha. Na sosiedad da Tuhan Yesus gabe profesor. Moloholat taringo tu sido pesan yang tajau ta pangasahon atong dia may barta. Di sodo nanang idokon nakaningan ni buah sama di dia do asa say pangasahonon alamat say maol si tutu ima asa unang gabe surut rohata siya Jehovah di sodo alaniaha alaniha porseaon iman adalah pemberian Allah. Asa molo togu haporseaon, marhaposan lapatan na marhaporseaon. Mempercayakan diri, mengimani, menyerahkan. Itu lapatan ni na marhaposan. Atong molo haporseaon, marhaposan, molo dia penamasa, tui sedo, tu dia duiba, nalaho mga lualu. Atong taida ma dia karagam ni pardalanan ni ngolu, naboy jo do ganggo haporseaon. Naboy jo gabelonga haporseaon, jalamago pakirimon. Alani dia masih dohonon nang pasahato tu debata. Dohonon ni naporsea ma urupiau unang mago haporseaku. Anggota ringo tu perdalanan ni ekonomi do, boy daw bekerja keras. Anggota ringo tu namar siajar do, nilai do, puten, boy do belajar marsitutu au asa dapotan nilai. Alay bohata he bolong amaloaw manang gabe manang marpogos peaw dang mago haporsiaoki. Manang molo marsahi peaw tarujut conari dang gabe moro haporsiaoki.
Manang bulung alam matua au dang songon na hupangi doi na masa di perdalanan ni rumah tanggaku dohok gelekku asa unang longa hapor seauki alani urupiau asa unang mucat jalau nang surut rohaku sia Jehovah. Di situ Tuhan urupiau anggona di bagasa parnguluno do pos do rohaku pidong namar tonga-tonga langit di leho komangan Tuhan Yesus na boy mangurupi dang nahurang gajang tangan ni Jehovah mangurupi Israel. Dang nahurang mora Jehovah mangaleho mangan Israel. Dang nahurang gogo de batana laho marporang maradopon Israel. Lau songonido tuhita. Tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menjangkaumu. Tangan Tuhan tidak kurang kaya untuk mencukupkan segala kebutuhanmu. Dan kekuasaan Tuhan tidak kurang untuk menyembuhkan segala penyakitmu. Kasih Tuhan tidak kurang untuk mempersatukan keluargamu. Alai idama. Hok doha porsiao do pakirimomu disi. Uju di perdalanan dingo lumidak songon nat hinalomohon ni roham. Manang gabe say rodo marlopi tanga kita. Alai tong mahita mga sahot tunasing. Pos do rohaku di ho Tuhan. Pistar do gelekon. Alai. Manang martangya kita, pos dorohaku naburju doho Tuhan, dago doho asom, alay na law maruba mahami tusan, dongani, ho mapataro kami saan no tujabuni upungi. Pos dorohaku Tuhan, garu harap biribaheko sa gadengan, aupe nang mga lului gadengaku, nang lao jauh majalomiak, dongani yau. Songonido alani taidama asagabe tadi tung unang moru hapor siaw ni nang gosaotik tu sima pangasahon alaniaha ay sa debatado hapor siaw ni iba na do na mga lehon itu hita ido asay dokot Tuhan Jesus au do mamilit tamu da kamu mamilit tau au do makaholong ihamu parjolo da kamu jumolo makaholong yaw alani bulu na kuleho do diriku, jalan aku jauh hamu, ngahupilit tamu, alani unang bulokon, holong ni rohaki, unang gabi tu halak kolao, diudukoko, alay dang tuau ho, marhaposan, dang tuau lohot hapor siaumi, dang didokoko dihatam di tangiangmu, alay dang tuau di pasahato sude ngolum, tu sado do tu akan apinikirammi. Alani dihita saluhutna martua mana marhaposa tu Jehovah jala Jehovah haporusan na dibahen tudos do ibana tu hau na sinuat di topi ni batangaik jala nama jarar uratna tu labung ni batangaik lau si didodoko Tuhan Yesus au do pokok anggur yang benar au do aik hanguluan alani ise na rotuau dapotan maibana di hanguluani manang rope namohop alay tong do rata bulungna. Idama ikut dalanan ni haudo musim adong nangali adong namohop adong akadia ragam na haraharon alay mulo sa itu ay kido uratna. Jala urati di naholom dang tugijang urati lao. Tutoru do bonom lao congoni do haporseao do tangiang ni naporseai. Sahera na sotarida do imani. Sahera na sotarida do haporseao ni. Alay justru bonom do ibana tu mual ni hanguluani iman tu Tuhan Yesus. Jala tarida may jumolo siya na marbulong ibana. Mulo dang adong bulong na bohabaheno na lao marparbue. Mulo say rata bulong na marlapatan adong do hanguluad di ibana. Di somma haporseaw niya kanaporseai. Marhaposan ibana tu Jehovah rata torus dia penamasa di ngoluna dang pitor rahar. Dang pitor mardadi, dang pitor saylaw manang na tu dia mareoteot, manang maninggal ho Tuhan na adang namarguna namartangyangon, dang namarguna namarmingguon, toe masay marminggui baburju hapetong do songonong ngulu o daong, manang hape namasa tututahe, gabeta rida manguluna rata torus adong hanguluan, dukoni baru pe adong maparbuena, jala taing oma parbue ni sadahau dang nalaho alangon ni hawi alay alangon ni akan na mamulus do
pahapahanam may manang jolma. Ido ngolu ni halak na marhaposat tu Jehovah. Jala di som matapatakas muse tahe. Holat di hanguluan na di portibiodo nagpangasahonok kude bata. Manang di haporseao kodo asaw ng raharaw. Dia kapardalanan di ngulukon. Alani pilit ma dia do nanayang sidalanamu. Marjeama na marhaposat tu jolma, jala martua ma na marhaposan tu Jehovah. Amen martangya kita. Tuhan debata amanami, debata sitopa saluhut. Mauliate ma alaho gabe Tuhan debata di hami, dipilit jala di jauho do hami, atau ngali debata ragam ni namasa di pardalanan dengoluon urupi hami asa molo tarjo hami gabe doho tami tarpilit ala tutu torop do na tarjo alay gabe otik na tarpilit ala dang satia di pardalanan dengoluna nalaho makokop haporseaon na nilehomi nalaho mangihut-ihutok ko dia kasaluhut na namasa ala ragam di hasonanga di portibion na yung di paihut-ihut, na yung hatuaw ni portibion, nagabi mangagoro hapikiran, tarlumubi na laho mangihutok ko. Akay sitahe na makalomohon hasonangan, loho tu portibion, dang tama saor tuho, dang tama gabi si ihuton ho, ido diajar hoko di hami saluhut na, doho todim to di porbadia, urupi mahami diragam ni namasa di tonga-tonga ni portibion asaw nang mago hami siyan adopanmu asaw nang gabi hucat tami haporseaw ni siya roha nami be asaw nang gabi hubulokok kami panggorak ni tode porbadia siya ngulo nami be ala ni holan mangasahon utohutok mangasaho pikiran jalan yang mangihut-ihut akaha portibionon murado tarsulad di tahepat niya kahalak. Naso say toktong majuguarmo. Alani uru pisaluhut na ruas ni huriam. Dia kapardalanan ni ngolu nalamu mol nuaing tahe. Alani ka pandemik na masa nuaing. Tung unang loas targugot ruas ni huriami. Dia ka namasa. Alani pandemikon nuaing tarlumubi. Di pangotak na alani omikron nuaing. Torop akan namarsahit ruas ni huriam. Torop akan na sodapotan parkarejoan. Torop akan naagoan parkarejoan. Torop na suboy patupak ka na nirencana hod di pardalanan ni nguluna. Asaw nang gabi morot pakirimon na. Manang gabi mago haporsyaon na maradopok ko. Alay tahe lamu nal-nal madiadopan nami saluhut na. Muloma sapiak ka namasa. Gumargu gudo debata jaladang nahurang holong ni rohana napataru saluhut na akan naporsea di pardalanan di ngoluna imatahe nagabitad di hami di akan naporsea moloro akan hamaolo ni nagabi patubu jalapay baru akan pakirimo may dang nagabi pamagohon haporseaon lomodo rohanami saluhut na martua lomodo rohanami saluhut na dinggan ngulunami. Alayunang maholat di hadingganon ni portibion. Tamai daun ni jolma. Maklas rohani jolma. Alay tarlumobi tama may daun mungulunami. Badia may daun mungulunami. Jalalas maroham mangida ngulunami. Mangida parkarejoan nami. Mangida rumah tangga nami. Nang mangida hurian nami pe. Huriam hakabepe rawa mangunon. Alasay tuho hami toktong, marhaposan, jalasay ho toktong hujoho kami, disaluhut na aka pardalanan ningulu nami. Ato ngali Tuhan, sahat tu tangamu ma, sa guru tulomo ni rohama, ajari, togu-togu, pasaut sudia kana masa dingulu namion. Di bagasan Kristus Jesus, mangido hami, hasesani dosa, nang hamamalum ni parsahiton, dia kadongan nami na marsahit, tarlumobi ala ni pangotak ni omikron nuaing, di dia penasida maringanan,
Torob sian tonga-tonga ni ruas ni huriam HKBP Rawamangunon. Namar sahit nuay ngali Tuhan. Daw ni roha nasida. Daw ni pikiran nasida. Asa unang panik. Asa unang gabi gegabah. Manang gabi mabiar. Alay tung marpos ni roha manasida. Molo di loaso songgop tu nasida parsahiton ni. Loaso mu manasida nang dihamamalum ni parsahiton. Donganamu urupamu nasida. Nanga ka namarsahit di rumah sakit, namarsahit benahun di jabu, urupamu tong nasida, ala boy do gabe talpe roha nasida, boy na gabe lungun roha nasida, hirana so ditatap po, hirana madaw-daw ho siyang ngulu nasida, dia kasih hol ni roha ning nasida, di umur nagajang alay hipas manian, alay sahatu sadarion, saitong dope di bagasan hagalion ni pamatang, alani Tuhan, Tuho mahupasahat tami nasida. Molo di pamalupo ali Jesus akan namarsahit na jolo. So nari penabuy di pamalumomwi. Atong urupi manasida. Dia akan namasa di ngulu nasida sa luhut na. Nang dia keluarga pe. Sa itong leho pos ni roha. Sa ilehon gugu. Nang sa ilehon maaka narikot di sidabu-dabuon nasida. Asa say gug asini roham. Boy mardalan aka pangubation nang aka nasa narekot di proses-proses penyembuhan pe. Atau ngasi maroham, urupi saluhut na jala jagay ruas ni huriam, marbisuk, majamoton ngoluna di aka namasaon, asa toktong dijagahon hahipason na, asa toktong dijagahon aka ngoluna, asa unang mura-mura marsahit, asa unang gabi tupad dilean, manang tuak kahapugoson tahe. Ali Jesus Tuhan nami, pos doroha nami, dang daw hosyak kami. Amen. Marede mahitamuse, laos tapapungu peleata, bukwede 720 tolu. Son manang sonang tahe marsiga tung tuho sa sude holan ho hue huton dang bedirikot togu togu matu nature tujolom o Tuhan Taulakon refrain Los Jongjong Mahita. Refrain. Tung pogos pedison manang sonang tahe marsiga tung tuho sa sude holan ho hui huton dang bedirikon togu togu matu nature. Tatangyak kon mapelian na tapapungon tuadopan ni debata martangyang mahita. Ali debata ama namin na di banua gidyang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus.
Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asal amutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliat ituho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguharmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomuni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tu kami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangkabong. Harajaon dohot agung. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Amanami inanami saluhut na hita na pungu di bagas joroon suang songonin ang aka na manghihuton parmingguon marhite live streaming. Saluhut na hame paditani huriata suang songonin ang parhalado ng tim multimedia, tim musik song leader. Saluhut na parhubas tahe pasahaton tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.